Ma bi xêr. Şima xêr omey. Xêr mendî. Rind a, baş a. Wela baş, Allah razî bo. Şima xêr omey se tekrar tekrar. Xêr mendî bî. Namê to çik o bira? Navê mi Mehmed o. Navê to çi yo? Namê mi Yilmaz o. Çimo se, çimo se, şima dewê ma xêr omey, dewê ma weş a. Xêr mendî. Serîn a. Ya, rind a. Dewa sima rind a, bol weş a. Namê to kî pers kerîme. Namê mi zî Mehmed a. Şima xêr omey, şima çimon mi ser omey. Sar û çimê to weş bî. Tika welika hene ma. Sima yenê ta nîsenê ro, ta se kenê bira? Izgara virazenê, se kenê? E, wela ma izgara virazenê, ma îta roşenê. Baxçe weş honik o. Weş honik o. Ey, nê çik î, nê darê çina yê? Dayê erîkî ma. Erîge ya. Ma îta roşenê îşte, doğal do ma roşenê. Ma mangal virazenê, piston îşte dewa. De ortamî weş ya. Ma ronişte serîn serîn. Serîn serîn. E, ma xonimê xo çî xo roşenê. Serîn serîn de zonê ma de se vanî? E, honik honik. Ha. E, honik honik. E, honik honik ma roşenî. Yanî hem çimê ma ra kesinlikle, kesinlikle tirkî yo, he. Kesinlikle çin o. Kesinlikle çin o. Se vame? Honik vame, hene ma. Serîn serîn ke va ke tirkî yo. Honik honik. Honik honik. Honik honik. Bira, ti çi kar kena? Rê naya ke ma şêr kenê, to nas bikerê. Çi îs kena? Çutir xevetîna? Koyta? Çawo? Çik o? Ez şofêr a, eta hînî ra Derbek ma yolcu bên on. Şofêr a. Nika şofêrên kena? E, şofêrên kena. Yanî îsê to nika nîyo? Ez mi nika. E. Şofêrên de îs esto, pere esto? E, wulay da normal de îşte esto. Ara sıra esto, ara sıra çin o. Yolcuya bağlı yo. Ya. Ti zewejayî ya bira? Ha. E, to qijê to, gedê to estê? Est, est. Yo kêne min a. Û kêne tu ya? Ha. Çond ser der a? Wela ama newe bîya. Newe bîya? E. Allah to rê verdo. Allah to ra razî bo. Allah to rê verdo. Ti pîyê çêneka yanî. Pîyê kêneka. E. Ha. Yê to estê bira? Mi zî estê, kêna mi esta. Û kêna to esta? E. Ha. Di serre ya. Allah to rê verdo. Di serre. Namê ho çik o? Namê ya Cansu ya. Cansu ya? E. Ha. Ne wa? Ena warkêna min a. Yegene min a, warkêna min a, kêna way min a. Ê, xêr ama rê. Xeber. Çitur a, rind a? Xeber, xeber bid. Baş a? Baş nîya? Baş a? Baş a? Baş, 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 baş. Baş a? Namê to çik o? Namê to çik o? Fatoş. Namê to çik o? E, namê mi Fatoş a. Hadi Fatoş a. Namê to çik o? He. He. Allah sima rê verdo. Allah razî bo. Oxtê ma qeyde sima rê xatir wazon, bira. Kamê ke selam vanê vaze. Kamê selamê xo vana? Kamê selam kena? Pêra, Abi İrfanî. Ha, pêra akrabayan xo rê selam ken. Ha. İrfanî selam kena? İrfan rê selam ken, Gökhan rê selam ken. Ha. Pêro rê selam kena. Ti kî vaze. Ez de bütün akraba xo rê selam keno, dost, ombazon xo rê selam keno. Kena xo rê zaf selam keno. Ez esker zaf rê selam ken. Ti esker a? He. Ti esker a? Ez esker do, ez selam kena, ez nika ama ne? Ti nika qedena eskerî? Ne, ama nêqedîya, ama menda ya. Ama îzne? Ama îzne. Yeno ti vana araba ra, ama bon, vakit araba ya. Ne, ne, ama. Bu esker der a. He, wellahî. Haq to tepîya biyaro. Rindîye ra biyaro, weşîye ra biyaro, tika werte gedunê to, werte moa to, pîyê to, pêrune hem vajîme. Xatir wazon sima ra, rind qaytê xo vê. Hadi, xatir sima. Xatir sima. Fındık, namê na Fındık nîvî, çikî vî namê na? Sultanê, Fatu, ha, ha, Fatu. Hadi xatir ve to. Hadi, oxir be. Hadi. Çimo sağ ol, me. Hadi şîr.